ɗo min fof, haray ala taw. Est-ce que ɗum yonta? Aimables lecteurs et téléspectateurs de guineematin.com, nous sommes avec El Hadj Hasseni Barry Dalaba, nouveau président intérimaire de la coordination nationale des Fulɓe Haalpulaar de Guinée. Suite à la fête de l'Aïd el-Fitr qui se célèbre ce vendredi, nous nous entretenons avec lui pour son message à l'occasion de cette fête. Alors, El Hadj, on jaaraama. Jaaraama. Haray hannde ko julde suumayee 2023, hannde juma battane o juldeere ɗo, haray ko no marɗon ko maaka non jamaa Lagine. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. D'abord, mi salmini jamaa Lagine on fow. Mi salmini Fulɓe e Haalpulaar. Nokku fow ka ɓe woni e aduna on. On anndi, si innama Fulɓe e Haalpulaar, kala ko composi, won ko iwi Fuuta Jaloo, ko heɓa e Fuuta Jaloo. Hari nokku ka ɓe woni, haa mi salmini ɓe fow. Anndi kistana wala. Haray mi salminii ɓe, e weltanike Allah, o okki en ndu lewru, hooruɗen ndu, gaynuɗen ndu, hay gooto heɓaali problème e nder mayru. En torike Allah, sifa ko feƴƴi e mayru, ɓooyi feƴƴude kadi, ila ɗo naɓi yeeso. Aray ko mi tori jamaa Fulɓe e Haalpulaar, ɓe mi ardi taw e Lagine fow, ko ɓe jonnindiri juuɗe, ɓe golla, no ɓe ɓantira fii Fuuta Jaloo. Fuuta Jaloo ka won ɗo hannde yejjitaama. Yo yahi ka village men hannde, a taway village no darna. Panneau solaire no waɗa, woɓɓe no waɗi groupuuji. Kono hay gooto alaa ka nder cuuɗi. Haray ko toriɗen Fuuta Jaloo, sottiɗen Fuuta Jaloo. Ko yo en fof ko en anndudu ka men. Darngol cuuɗi tun ka bili bili sañña, joora, gasataa. Ko yo en geru jonnindiren juuɗe, keren waɗen industrie ton, hara ɓiɓɓe goo si immike ton, hara ɓe gollay ton, ɓe hoɗira ton. Kono si en yahi darnugol cuuɗi, en darnii juulirɗe, hay gooto alaa ko juula ka juulirɗe, hay gooto alaa ko wona ka cuuɗi. Na ko wiyetee saabeere wonaa ko mankugol cuuɗi woni saabeere, ko cuuɗi darnaama, moskeeji darnaama, hara gooto heɓataa ko juula ton, heɓataa ko waaloo ton. Hara ko si en heɓii faatunde tun, yahen nder faatunde nden, si en gaynii accen ɗon cuuɗi ɗin soko. Hay mi torike sortisan Fuuta Jaloo, Fulɓe e Haalpulaar, ko en yeƴƴito ka men kadi. Jonnindiren juuɗe. Marɓe feere kañum tun darnugol usineji, yo yahu darna. Ɓe maraa, yo jonnindire juuɗe. Si en jonnindiri juuɗe, en waaway darnude usineji ka yimɓe ɓen golla. Ma développement agriculture on ka meɗen, ɓay eɗen mari leyɗe ka gaste remeede. Ma waɗen élevage moderne. Ɗum kadi fof no waawi mooɓede ka men, ɓay eɗen mari leyɗe ka waɗen élevage moderne. Woni ko gerto, woni ko na'i, woni ko baali. Si a waɗii ɗum ɗon fof, ka wonɗaa woo, si a ñaameteno ɗon, haray ko ɗon woni ka dogante. Kono si en fof en ummike en dogii, en mbuuɗi heɓoyɗen won, en yahi ton en darnii cuuɗi, ɗi luwataake, ɗi hoɗataake, juulirɗe, darnde, hay ko imaamu on tun woni ton e salli, hara si noddinaama fii waqtu heɓataa hay gorol gooto, moƴƴanaa, moƴƴanaa en. Haray ko mi jogii, ko mi toroo jamaa on, ko en yeƴƴito ka men, gollen ka men, développen ka men. Ñande goo aray mo kala hewtay ka mum. Kono si en accii ka men, en développaaki ka men, nafataa en. Haray mi torike jamaa on, ko en yeƴƴi, yo en yeƴƴito Fuuta Jaloo. Ko hikki ɗum, ɓiɓɓe Fuuta Jaloo ɓen, wonaa pullo tun. Ko kala jibinannde Fuuta Jaloo, ko en jonnini juuɗe, en waawataa seedude. Ko enen jeyi Fuuta Jaloo, ko enen hawti Fuuta Jaloo. Hay gooto tawo jaɓu wongol sera e nder Fuuta Jaloo. O coordination waɗaaɗo ɗoo, hay mi tori cadre ɓe ɓen, yo ɓe gollu, ɓe moƴƴina statut ji ɗin e règlement intérieur. Kono kala jibinaaɗo Fuuta Jaloo, yo o santu himo tawa e nder on coordination. Nafa alaa ko watte coordination ɗiɗi, tati. Ɓaa ɗum ɗo fof wonaa coordination politique, ko coordination sociale et développement. Si innaama ɗum non, si développement waɗi, Camara gollanay Bari, Bari gollanay Camara. Fofana gollanay Bari, Bari gollanay Fofana. Si ɗum ɗon waɗaama jooni, si golle waɗaama tun, si ɓe no jogii compétence, alaa habbaade an ko ɗum ɗo, an ko ɗum ɗo, an ko ɗum ɗo. Hara ko fow yo jonndir juuɗe, waɗa ɗum ɗon, jonnira juuɗe. En tout cas, mission mo mi jogii on, ko yo Fuuta Jaloo fow jonndir juuɗe. Gooto na supérieur e hoore oya. Gooto na supérieur e hoore oya. En fow, eɗen fota e nder Fuuta Jaloo. Ko Allah hawti en Fuuta Jaloo. Eɗen fow eɗen duwaade tambitaade Fuuta Jaloo. Haray mi torike Fuuta Jaloo, yo ɓe ger faamondire, jonnire juuɗe fii no Fuuta Jaloo développé. Ko feƴƴi kon la Guinée. Coordination ji ɗin ɓaa jooni Allah waɗi structure ji no woodi. Forestier, coordination forêt no ɗon, coordination Haute Guinée no ɗon, coordination Basse Guinée no ɗon. Si mi gaynii ɗo haray ɗe balɗe, inchallah, mi wisitay ɗi coordination ji ɗo fof, men jonnindira juuɗe, men ndaara ko honno ɗi coordination jonnindirta, jogondira fii yo la Guinée ɓuttu, fii yo la Guinée moƴƴu, fii yo la Guinée développe. Parce que si on coordination, wiyete coordination ɗumannaake. Kono coordination bee no présente en communauté très fort. E ko e présente en région très fort. Si les quatre coordinations so jonnondiri juuɗe, ɓe wondiri goonga, ɓe waawi moƴƴinde leydi ndin. Ɗo anna on fof no woodi ka mokobaaɓe leydi ndin tumbondirta, jooɗo yewta fii ɓuttu leydi ndin, fii développement leydi ndin. Haray ko ɗum men duwa waɗde, menen ɓe ɗi coordination ji ɗo. Ɗi coordination ɗo duwa meelaade e nder huunde, sina fii yo la Guinée ɓuttu. Kono si coordination inni ɗo, a min ko hella ka an tun mi jippirta, o ɗo inna ko min tun, o ɗo ko min tun. Haray hannde kadi nafa ko coordination waɗana. Haray seedugol waɗi, si coordination ɓe pooɗiri daraare nden hella ka coordination mum, haray raison alaa ko waɗana coordination. Coordination ko ɗi coordination hawtu coordonna fii no la Guinée ɓuttira, on la Guinée moƴƴira. Wowlindirana goonga. Hara reedu ndun, hara faale on ɓuraali moyen on tigi on. Parce que si a faalaama ɓuri ko moyen mo Allah hokku ma on, a wonay fenoowo, a wonay naafiki. Wonaa neɗɗo won laawol. Henndu falloɗaa ngol ɗon ngol jokke. Goɗɗo kala falloɗo ngol, ngol ɗon jokkita oya. Ɗum ɗon ko ɗum woni coordination, ko moƴƴa, ko nafata. Yo gooto na jooni jaɓu wowlugol goonga, jonnira goonga, fewjano la Guinée ɓuttira, e fii la Guinée no développera. Haray ko ɗum on mission mi jogii. Haray mi salmini e la Guinée fuu, mi salmini Fulɓe e haali Pulaar, nokku o ka ɓe woni. Ɓay eɗen anndi ɗen partout. Haray Allah halfini lan o poste ɗo. Fulɓe ɓe wi'ay, ko ɓurɗo woɗɗitaade suudu o ɓuri anndude si ndu ñiɓi. Inchallah, mi joni directive. Ko mi faalaa yo waɗe kon fii Fuuta Jaloo, e Fulɓe e haali Pulaar. Haray kadi goɗɗo o, neɗɗo o, neɗɗo ka woni ka yaasi o, ka nder gaa o. Haray proposition makko on est bienvenue. Haray miɗo lanndii mo kala waɗi proposition kono no o faalira fii yo Fuuta Jaloo fot waaw développaade, fii yo wowlu konngol gooto. Marɗo on proposition haray ko bienvenue. Hay ɓen tori yo tigi yo addu. Haray e meɗen jogii e ɗum honno collège intellectuel woni jeerude fewndo ɗo. Ya Alaji Mammad, Alaji Sayidu Diallo Poore Daka, Alaji Amadou Wuri Timbo, mais ɓeynamo ɗo Amadou Wuri Canada, Alaji Ibrahima Onaton, Alaji Soare Ousmane, Alaji ancien ministre, e ɓe ɗo ɗen haray ko cadre ɓe, hooloraaɓe, waɗɓe preuve e golleeji maɓɓe ɗin. Mo kala marɗo proposition wo, yo adresse e ɓee ɗoo. E na en juuti, ina eɗen habbi tawa anndugol si gasoya e ɓee ɗoo gayna ma si ɓe gaynata. Hay gooto gaynata ɓaawo walleede. E jannguɗo no mari golle mun ɗen, mo jannga kan mari golle mun e nder o coordination. Haray ko mi tori jamaa o, ko en jonndir juuɗe, faamondiren, ndaaren no coordination tiiɗiniree, haray mo waawi daraade. Hiɗon anndi si tawii ɗi coordination ɗo nanondiri, kamɓe gouvernement o e laamiiɓe ɓe nanondiray. Kono si ɓe seedi, nanondirtaake. Haa mi tori coordination kadi, men jonnindiri juuɗe, ndaara ko honno ndii leydi ɓuttita, ko honno conciliation waawata waɗde ndii leydi. E o tigi a waawataa wolde ɗon ka wolde politique. Hara ko min tori jamaa on fow ko wallu premier ministre on, o fuɗɗiiɗo waɗugol dialogue ɗo, watti mooɓindirgol no waawa resisirde. Si o premier ministre resisi, ko Lagine fow resisi. Si o échoui kadi, ko enen fow échoui. Donc, hara mo kala, hara ɓe tori yo ar, wallitoo mo, addana mo fewjooje ɗen, ndaara ko honno ɗum ɗo moƴƴinirta. Iwa e nder crise permanent o mo jogiɗen ɗo. Hara min ko ɗum tori jamaa on, Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Merci.